Nasanda sa ako ni Kim ang numero. Tawagan ko ang hitman nga ini. Sinuayhan ang hitman nga ini. Hello? Amanda? Yes. Ako matuod. Ikaw ang hitman? Ako matuod. Kabalo ka na kung sinong target mo. Kilala ko na ang target. Siya lang ang target mo. Kung mapatay mo na siya, bisan mangindulaan ka na, okay, kid. Amo inang himuon ko. Kung mapatay mo ang target, ipadala ko lang kay Kimberly ang bayad. Nabatin ko ng katunga. Kuhaon kong full ko napatay ko ng target. Matuman, ina. Siguruha lang nga mapatay mo. Isa lang kabala ang uyang ko dili. Lauman ko, ina. Makalaong ka. Sige. Ulaton ko ka mo dili. Sige, hitman. Ano ngalan mo? Makilalahay din kita. Hindi subong. Odessa? Nga hindi ka pa magpakilala. Kay nakilala ko na ikaw, Odessa. Magluwas lang sa may tsura. Pero makilalahay kid kita. Makilalahay kid kita. Malayo pa bala kita? Malapit na lang kita sa area, boss. 30 minutes ato na kita dito. Tawagan ko si Jeb kung diin na sila. Kinahanglan nga makaplastar na kami dito sa area. Samtang wala pa makalabay ang target. Tawagan ko si Jeb. Malapit na lang kita sa area. Kinahanglan nga maplastaran naton sa Mayo ang paglabay sa bureau. Oh. Hello, Malapit na kami sa area. amo man kami. Basi ko nagasundanay lang kita. 15 minutes siguro, abot na kami, Amanda. Nakauna-una lang ka mo. Sige. Paabuta kami dira. Mapabalo ako kung ara na kami sa area. Ang hitman mo, Base ko na una na sa akon. sniper ang kinahanglan naton dire para hindi na kita mag-uyang sang aton tion, magpalapit sa ila. Ang hitman, isa man siya ka-sniper. Mayo ko magsubong sina Amanda. 10 minutes, boss Jeb. 10 minutes. Ara na kami sa area. Ready? Ready! Ready! Gino, Ready, Sarah. kuno mo. Sa inyong mga salakyan. Go, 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 go! Amo na kami, Commander. Halongigin ninyo ang package. Himuon na mo ng tanan nga madulong siya sa safe house, Commander. Sige, maghalong ka mo. Amo na kami, Commander. Gino! Amo na kami, Commander. Sige! Oh. Si sorry na gilang pag-asa namon nga makorner ang pulikot. Siya ang dako nga liyabi sa mga anomaliyang ginapanghimo mo, Alkem Ricante. Tanan nga mga kagaw nga ginsabwag mo sa riyon, mabukaran. Masiod ka ginamon, Kingpin.